Peter Kalaya, police spokesperson, watuza kuti boma likufuna kuthana social media. Application imene agwisa ntchito pochita spy mmafoni apasidwa ndi nyamata uja McFarlane. Mfano ameneyu wapanga application imene ikuona mafoni number pa Airtel ndi TNM. Even ma details za munthu kaya umagwisa ntchito private number akumachosa kodi ndi kuonesa nambala yeniyeni. Amalawi tikuyenera kusamala chifukwa polisi ikuchita ukazitape kugwisa ntchito mwana ameneyu. Akupanga rekodi ma calls ngakhalenso kuona ma text message mafoni a anthu. Dzana lomweli ndimayina nkhani pali lecture wina ku Chasa College, Dr. Catherine College anagwiza ndi MCP ndi kumugulisa mfanayu kwa chakwera. Akugwira ntchito ngati IT officer ku Capitol Hill. Monga mukudziwa kuna kuti ku Homeland Security kuli mbuzi zokhazokha. Mtsogoleri wawo zikhali ng'oma sazi wa kompyuta. Ndiye chimene anachita anatenga McFarlane kuti azawathandiza kuthanda opposition. Nditawulula za mzimayi ameneyu wa ku Chasa College masiku apitawa aboma anadabwa. Zambiri zimene timanena pano zimatidzimusa boma. Amadabwa kuti kodi ameneyi wazizwa bwanji. Ndiye timafuna tiwauze lero kunena kuti akumutuma McFarlane kuti azihaka mafoni. Ifenso timahaka mafoni yawo. Masiku apitawa nditawulula za mzimayi wa ku Chasa College aboma anadabwa. Anamuimbira foni kuti apite ku Lilongwe. That was a day before yesterday, pa 22 June. Pamene anali galimoto kupita ku Golden Peacock Hotel, anthu ena anamuchita chipongwe. Amuthibula komanso kumanda foni ndi laptop. Apolisi ampeza banda kucha wadzulo pa 23 June atavulala. Ndikunena pano Dr. Catherine amugoneka pa Zomba Central Hospital. Mwina ambiri mukhoza madabwa ndi chifukwa chani mayi ameneyu wamenyedwa ku Lilongwe. Chifukwa anayitandwa ndi akuluakulu aboma koma kumeneko wakumana nzovuta. Kodi amene anamukozera chiwembu ndi ndani? Potengera ndi malipoti pali anthu ena mboma momwemo sakukondwa ndi mgwirizano omwe ulipo pakati pa iyeyu ndi zikhale ng'oma. Pamene amanthibula amamuwuza kuti kodi wabwera ku Lilongwe kuno kudzatani, ubwerere uzipita ku Blantyre. Mwachidule limeneli likhale chenjezo kwa McFarlane. Stop working with the devil. Zikhale ng'oma uyu ndi devil, satana. Masiku apitawa walanda malo kwa mtsikana, nduna yaikulukulu, mimba yaikulu, koma kulanda malo kwa ana ang'onoang'ono. Akumanga anthu mopanda dongosolo. Akamulepo kaluwa aboni kalindo amangidwa chifukwa cholankhula maganizo awo. Malangizo aulere upita kwa McFarlane. Stop working with the devil. Amene akutuma iwe kuti upite kumeneko maili koloche lecture pa Chasa College wathibulidwa pa 22 June kuvulazidwa. Ndikunena pano ampanga dimiti pa Zomba Central. Kuhaka mafoni, kumvesera zolankhula za anthu, kuswesa maumboni akatangale ndi zosaloledwa mulamulo wa democracy. Dzulo ndimafotokoza kuti ntchito zakayafa ndi zachabe: kuba, kupha, kuloya misonkho komanso nkhanza. Lero MCP akutuza kuti abwesa akatswira ku Germany kuti afufuze chimene chinachitika kuchikangawa. Akuluakulu izinso ndi zopanda ntchito chifukwa Malawi anabisidwa kale from the start of this crisis. Ndikunena pano 14 days yatha itachitika ngozi imeneyi. Where's the black box? Akanakhala maiko ena akanadzwisa Malawi tsiku lomwe lija itapezeka ndege kutuza kuti akuluakulu black box yapezeka ndipo kusikidwa malo akutakuti. Koma MCP sinatuze zimenezo. Abisa black box imeneyi chifukwa dziwa kuti mmenemo muli evidence. Tikayang'ana history ya dziko lapansi tikupeza kuti atsogoleri a nkhanza
amakonda kugwisa ntchito ndege akafuna kupha munthu ofunikira. Tiyerekeza achilimaja akanaombera ndi futi kapena kuwadyesa ndi poison, anthu akanakhoza kukayikira. Best solution amagwesa ndege. Potero umboni umasowa, ngakhale ofufuza atakhala 20 million sangadziwe chimene chinachitika. Zotsatira za investigation iliyonse azingotiuza kuti inali ngozi. Zambiri ndikamena pano ena amesa nthabwala, koma ndikufuna ndikupase ndi zitsanzo zomveka bwino. Mwezi wa Juni 2023 Prigozhin anawukira Putin. Miyezi iwiri after anaphedwa pa ngozi ya ndege. 1961 United Nations Secretary General Mr. Ndege anali pa ulendo wopita ku DRC kukakhazikitsa bata. Monga tikudziwa nkhondo ku DRC inayambira kalekale, ndiye iye ngati United Nations Secretary General ankapita kumeneko kukakhazikitsa mtendere. Pamene ndege imadusa ku Zambia mwezi wa Septemba 1961 inagwira nkhalango mu mzinda wa Ndola. Anthu 15 kuphatikiza Secretary General ameneyu anafa. Ripoti limanena kuti pilot anaomba mtengo, komabe president wakale ku America Harry Truman anauza atolankhani kunena kuti malemuwa anachita kuphedwa chifukwa chona kuti amalimbikitsa mtendere. Potenga ndi Truman, maiko ena azungu samafuna kuti nkhondo ithe ku DRC. Secretary General ameneyo amafuna kuti nkhondo imene itheretu. Ndiye maiko amenewo ndi amene akoza chiwembu ndi kumupha. 50 years after the crash, mbiri inamvekanso. Msilikali ku Britain Jan Lisegem anaombera ndegeyo anachita kutumidwa ndi atsamunda. Apapatu sindikutana ndi munthu, ndikungopereka zitsanzo zimene tikupeza mu history zimene zikuonesa kuti anthu ambiri amanamizira ndege kuna kuti ayi munthu ameneyu wafa pa ngozi ya ndege, koma ili plani yofuna kuchotsa moyo wake. Ndakupasa chitsanzo cha Prigozhin, ndakupasa chitsanzo cha United Nations Secretary General, mmodzi wa anthu akuluakulu kwambiri pa dziko lapansi, anaphedwa pa ngozi ya ndege mu Septemba 1961 ku Zambia. Ndege yake inaombedwa ndi silikali, kwa maripoti amatiuza kuti pilot anaomba mtengo. 1971 ku China kunaphedwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko Lin Biao, anali heir to the throne wa Mao Zedong. Ndege yake inagwera ku Mongolia ndi kuchotsa moyo wake. Ripoti la boma linatiuza kuti ngozi inachitika chifukwa cha kuchepa kwa mafuta. Mu 2012 after 47 years zinaulika kuti mkulu ameneyu anachita kuphedwa. Akuti munthu ameneyo ankamuganizira kuti amafuna kulanda boma, anayamba kumusaka kuti ammange. Pamene amathawira ku Russia, asilikali anaombera ndege yake ndi kumupha. 1980 zinachitikanso ku Portugal. Prime Minister Francisco Canheiro anaphedwa pa ngozi ya ndege. Ripoti linatiuza kuti inali 40 ya pilot. After 20 years zobisika zinaululika, pamene parliament inatiuza kuti mkulu ameneyu anachita kuphedwa. Mwachidule, pamene tikulira maliro achilima, ena abwera ndi investigation kufuna kuti atiphimbe m'maso. Koma chimene tingadziwe ngati Malawi, chilungamo sichioneka. Olo mutapanga ma investigation 1 million, plane crash bayokha imasowesa umboni. Umboni ona kuti achilima aphedwa ndi uyu kapena uyu simupeza, azingokuwuzani kuti inali ngozi ya ndege. Tikukumbukira ngozi ya Samuel Machel 1986. Mpaka lero sizimadziwika kuti chinachitika ndi chani kuti ndege igwe. Chikhulupiriro chilipo, Samola anachita kuphedwa, koma officially palibe umboni. Inu dziko lapansi linalephera kudziwa chimene chinapha United Nations Secretary General, amene itu si munthu amasewera. United Nations ndi bungwe limene limabweretsa bata pa dziko lonse lapansi. Iyeyo anali Secretary General wa bungwe limeneli, anaphedwa ku Zambia, koma umboni palibe mpaka lero kuti chinachitika ndi chani. Zimangomveka mphekesera kuti ayi msilikali wakuti ndi amene anaombera,
wakuti ndamene atere, mpaka na president wakale wa ku America Harry Truman ananena ndithu kwa zatu ankhani poyera osati pobisa kuna kuti mkulu amene yutu wachita kuphedwa amafuna kubwesa tendere kuti asi, ndipo maiko ena amene samakondwa zimenezo amene amafuna kuti aziba golide aziba diamond kuti asi ndi amene akoza chiwembu ndi kumupha kwa manama kuti iyayi inali foti ya pilot sanaone bwinobwino anaomba mtengo. Ndi zomwe tikuva pachilima akuti iyayi kunali chifunga anaomba phiri. Umboni unasowa pa ngozi ya mtsogoleri wa dziko lemera kwambiri ku Europe, dziko la Portugal. President wawo 1980 prime minister ndi chimodzimodzi president. Prime minister amene anachita ngozi ya ndege koma amatuza kuti ayi inali foti ya pilot. That time 2000 zinaululika ndithu parliament inena kuti ameneyi anachita kuphedwa ndi ma drug dealer. Chilungamo chinabisidwa pa ngozi ya vice president wa ku China ngakhale billionaire Prigozhin wa ku Russia. Muganiza kuti MCP ingakuze chilungamo pa ngozi ya chilima? Akuluakulu zama investigation izi zitichedwesa. TNTDK 2025 pamene Malawi tidzaweruze anthu akuphawa through ballot paper.